G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yaꞈ nyi htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve awˬ yanˇ htaˇ daꞈ jaˇ ve awˬ ti chi ve teˇ ti awˬ hk'aw lo teˇ geh k'awꞈ gaˬ la leh, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ tuˬ awˬ yanˇ a hkaw-anˬ k'awꞈ g'a ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ caˉ leh teˇ geh maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh yoˬ. Nawˬ lehˬ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, chiˇ mvuh ve htaꞈ nawˬ g'a kuiˬ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ chi taw taw daꞈ kehˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ htawˇ kaꞈ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chaꞈ chiˆ ve miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo daꞈ kehˬ la tuˬ awˬ pon, nawˬ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ ve yoˬ. Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo te taˍ laˇ peuˬ ve htaꞈ hk'a na g'a hk'a mawˬ hk'a yonˍ ve chaw haꞈ yuˬ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ gaˬ la leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na tuˬ, ngaˬ hui ve teˇ g'aˇ le nyi ma awˬ hk'aw lo daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu kanˉ te laˇ-oˆ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ leh, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ dawꞈ laˇ, tawˇ yaw laˇ leh htawˇ laˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ hpehꞈ tcuh gaˇ ve, nawˬ shiˍ tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon ha k'aˉ leh gaˬ la tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. 2023 hk'awꞈ, 2 ha pa, 1 ha pa awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ la chehˇ ve yoˬ le. Maˇ maw maw k'o hk'e leh, chi 1 ha pa k'awꞈ peuˬ a laˇ k'o hk'aˬ nyiˇ nyi maˇ heˆ le. Chi ve 1 ha pa 22 hpaˇ-e peuˬ a laˇ k'o hk'e leh, 3 ha pa awˬ hk'aw k'awꞈ loꞈ-e k'o hk'e leh, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ Htaiˇ liˇ dawˇ law jaˇ ve bon pawehˇ lonˉ kaꞈ k'awꞈ gaˬ la la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e kaꞈ, yaꞈ nyi 2023 hk'awꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma htaꞈ leuˆ yuˬ tuˬ le k'o, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma htaꞈ leuˆ yuˬ tuˬ le. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma htaꞈ leuˆ yuˬ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Mehˆ cuˉ paˍ le, Baˍtiˆmehˇ chi hpaˇ shu hpaˍ maˇ taˍ nehˬ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ tuˬ leuˆ yuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. ไม่ยอมอยู่ภายใต้การดูถูกของคนอื่น เลือกที่ไม่อยู่ภายใต้การดูถูกของคนอื่น ชายตาบอดคนนี้ yawˇ shu hpaˍ maˇ taˍ nehˬ ve awˬ hawˉ lo maˇ chehˇ tuˬ yawˇ leuˆ yuˬ leh Yeˍsuˆ htaꞈ kuˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ, ngaˬ ha k'aˉ laˇ-oˆ. Lehˬ, Daˍviˆ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ, ngaˬ ha k'aˉ laˇ-oˆ. Ngaˬ chehˇ ve awˬ ti chi shu hpaˍ maˇ laˇ jaˇ, ngaˬ chehˇ ve awˬ ti chi ngaˬ maˇ chehˇ gaˇ le, ngaˬ hpehꞈ gaˇ ve awˬ ti maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ geh kuˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ kuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Liꞈ hpu chi teˇ tawn ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Yeˍsuˆ yawˇ kuˬ ve htaꞈ ga piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ponˬ laˬ ve 2022 hk'awꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve hk'aˬ hk'e le ve awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve le. Shu hpaˍ maˇ taˍ nehˬ laˇ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve Hkriꞈ yaˇ maˇ jaˇ. Shu hpaˍ maˇ taˍ nehˬ laˇ ve k'oˆ ve chi aˬ ma k'oˆ ve le. Oˇ nyi Hkriꞈ yaˇ kaꞈ hk'e te ve law, oˇ nyi Hkriꞈ yaˇ kaꞈ hk'e k'ai ve law, oˇ nyi Hkriꞈ yaˇ kaꞈ hehnˇ jaˇ leh ceh kuiˬ hpehꞈ chehˇ ve, aˬ bon yaˇ shiˉ yaˇ awˬ hk'aw hpehꞈ chehˇ ve kaˇ meuˇ te jaˇ law. Ngaˬ k'oˆ guˇ ve mehˆ mehˍ le, awˬ tehˬ ve k'oˆ chehˇ ve naˉ. Oˇ nyi Hkriꞈ yaˇ kaꞈ oˇ hk'e te ve law, oˇ nyi Hkriꞈ yaˇ kaꞈ shu awˬ maˇ pui daꞈ law k'o, shu hpaˍ maˇ taˍ nehˬ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve hk'e kaꞈ ha lehˬ leh k'ehˉ te leh maˇ heˆ ve hk'e le te toˇ chehˇ ve pehˬ jaˇ. 2023 hk'awꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma leuˆ yuˬ leh yaꞈ nyi mehˆ cuˉ paˍ chi ve hk'e le, shu hpaˍ maˇ taˍ nehˬ ve, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve, G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui maˇ te leh, daꞈ ve awˬ hk'ehꞈ awˬ hk'aw chehˇ la leh, shu chiˇ nyi leh shu maˇ hpaˍ maˇ haˆ tuˬ ve, shu maˇ taˍ nehˬ haˆ tuˬ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ tuˬ ve loˍ jaˇ. จำเป็นที่เราจะต้องเลือก เลือกที่จะอยู่ไม่ให้คนดูถูก หลายครั้งชีวิตคริสเตียนเนาะ ยอมที่จะอยู่ภายใต้การดูถูกของคนอื่น คนที่ไม่เชื่อพระเจ้า หรือคนที่เป็นคริสเตียนเขาพูดกันยังไง บอกว่าคริสเตียน นี่เหรอคริสเตียน ดำเนินชีวิตไม่แตกต่างไปจากคนที่ไม่เป็นคริสเตียน เนาะ ในท่ามกลางคริสเตียนมีหลายสิ่งหลายอย่างที่คริสเตียนไม่ควรจะทำ แต่ก็ปรากฏอยู่ แต่ก็ทำอยู่ คนที่ไม่เป็นคริสเตียนเขาดูถูก แต่คริสเตียนก็ยังชื่นใจ ยังชื่นบาน ยังมีความสุขอยู่ในการดูถูกของคนอื่น ชายตาบอดคนนี้เขาเลือกที่จะไม่อยู่ภายใต้การดูถูกของคนอื่น Mehˆ cuˉ paˍ chi ve hpaˇ, shu hpaˍ maˇ taˍ nehˬ ve awˬ hawˉ maˇ chehˇ tuˬ yawˇ leuˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ leuˆ tuˬ ve a yeˇ uiˍ jaˇ. 2023 hk'awꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma htaꞈ ngaˬ hui leuˆ yuˬ a le. Aˬ htoꞈ ma awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ a le. Shu hpaˍ maˇ taˍ nehˬ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ a laˇ. Maˇ heˆ leh shu maˇ hpaˍ maˇ maˇ taˍ nehˬ leh shu henˇ yuˬ tuˬ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ a laˇ. Leuˆ yuˬ tuˬ ve 2023 hk'awꞈ awˬ hk'aw Shu teˇ g'aˇ kaꞈ nawˬ ngaˬ huiˉ maˇ te laˇ maˇ g'a. Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ huiˉ maˇ gaˬ la g'a ve. Nawˬ ngaˬ huiˉ maˇ awˬ to aꞈ Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ tiˉ gaˬ la g'a ve. Mehˆ cuˉ paˍ hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui Yeˍsuˆ aꞈ kuˬ, Yeˍsuˆ aꞈ lawˬ. Ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve awˬ ti awˬ hk'ehꞈ ngaˬ hui maˇ chehˇ gaˇ, ngaˬ hui ponˬ gaˇ ve Yeˍsuˆ aꞈ lawˬ. การที่เราจะพ้นจากการดูถูกของคนอื่นนะ ชายตาบอดคนนี้เขาร้องเรียกหาพระเยซู พระเยซู บุตรดาวิดเจ้าข้า ขอเมตตาข้าพเจ้าเถิด เพราะการขอร้องของเขานี้ได้รับการช่วยเหลือจากพระเจ้า ชายตาบอดคนนี้ไม่ได้ไปขอกับใคร ขอกับพระเยซูเท่านั้น ฉะนั้นเขาได้รับการช่วยเหลือ การรักษาที่มาจากพระเจ้า Mehˆ cuˉ paˍ chi Yeˍsuˆ geh ceh lawˬ ve pa taw, Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ ga piˇ g'a ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ, 23 hk'awꞈ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hk'aˬ hk'e ve awˬ hk'aw leuˆ chehˇ cawˇ le, leuˆ te cawˇ le. Mehˆ cuˉ paˍ chi ngaˬ hui nyi teˇ taˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Mehˆ cuˉ paˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ mehˆ cuˉ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e leh, chaw yaˇ geh awˬ yawˇ maˇ lawˬ, yawˇ aˬ htoꞈ ma leuˆ ve le. Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ ga laˇ tuˬ ve htaꞈ yawˇ leuˆ yuˬ ve. ชายตาบอดคนนี้เลือกที่จะพึ่งพระเยซู เขาไม่ได้พึ่งคนที่อยู่รอบข้างเขา Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ pawˆ hk'aˬ hk'e ngaˬ hui g'a mawˬ le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, chaw yaˇ ga laˇ tuˬ ve, chi hpaˇ geh pawˆ k'ai, oˇ hpaˇ geh pawˆ k'ai, chi ve geh oˇ ve geh ngaˬ hui lawˬ chehˇ ve, ngaˬ hui cawˇ caˇ chehˇ ve, ngaˬ hui g'aˇ va ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e leh a, Yeˍsuˆ maˇ heˆ. Ngaˬ hui g'aˇ va ve awˬ ceuˬ chi miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mehˆ shiˍ mawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ lawn k'o, mehˆ shiˍ maˇ mawˬ k'o ngaˬ hui hpehꞈ maˇ g'a, yonˍ maˇ g'a ve pa taw leh le. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'aˇ va ve le. Hpu shi htaꞈ g'aˇ va ve yoˬ le. Hpu shi maˇ maˇ cawˬ law k'o hk'e leh ngaˬ hui hpehꞈ sha la tuˬ ve, hpu shi maˇ maˇ cawˬ law k'o hk'e leh a shu law shuˍ la tuˬ ve dawˇ leh ngaˬ hui hpu shi htaꞈ ceh ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ k'ai ve g'aꞈ ca k'ai ve. G'uiˬsha awˬ yanˇ kaꞈ piˇ maˇ g'a. Hpu shi g'a tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'oˆ laˇ k'o, po hto vaiˇ daꞈ ve cawˬ heˆ maˇ heˆ. Bon hpawˇ shiˉ hpawˇ k'oˆ laˇ k'o, po hto na e ve k'oˆ gaˬ la htaˇ gaˬ k'o awˬ yanˇ kaꞈ peuˬ ve le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ mehˆ cuˉ paˍ chi hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Chaw htaꞈ yawˇ g'aˇ maˇ va. Yeˍsuˆ aꞈ ceh yawˇ g'aˇ va. Yeˍsuˆ aꞈ ceh yawˇ kuˬ yuˬ ve. ชายตาบอดคนนี้เลือกที่จะพึ่งพระเยซู เขาไม่พึ่งคนที่อยู่รอบข้างเขา เขาขอพระเยซูที่จะช่วยเขา เขาวางใจ เขาพึ่งความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า เพราะอะไร เพราะเขารู้ เขาได้ยินว่าพระเยซูสามารถกระทำได้ทุกอย่าง เลยทำให้ชายตาบอดคนนี้พึ่งพระเยซูที่จะรักษาเขา Mehˆ cuˉ paˍ chi ve yawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ g'aˇ va ve awˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ teˇ ceuˬ le le te puiˉ ve htaꞈ yawˇ shiˍ ve pa taw, teˇ ceuˬ le le te g'a ve htaꞈ yawˇ g'a kaˇ ve pa taw leh, yawˇ mehˆ maˇ mawˬ kaꞈ yawˇ naˍ paw g'a kaˇ ve, shu k'oˆ daꞈ ve, Oˇ, Yeˍsuˆ chi hk'e te ve, chi hk'e te, chi k'oˆ daꞈ ve htaꞈ yawˇ g'a kaˇ ve pa taw leh, yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ yanˇ gaˬ la laˇ ve teˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ca ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ cuˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ mehˆ daꞈ jaˇ le. Chi beuꞈ teˇ ceuˬ mehˆ maˇ cuˉ a mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ mehˆ maˇ cuˉ kaꞈ mehˆ cuˉ paˍ hk'e le yoˬ. Liꞈ hpu htaꞈ maˇ nyi k'oˆ ve มือถือ htaꞈ teˇ nyi ve le. Liꞈ hpu htaꞈ maˇ nyi k'oˆ ve awˬ kaˍ awˬ nu miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ teˇ g'aꞈ nyi ve. Chi htaꞈ pa taw leh Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˬ hui maˇ mawˬ le. Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Awˬ tehˬ awˬ na mehˆ cuˉ paˍ chi yawˇ kaˇ ve Yeˍsuˆ teˇ ceuˬ le te puiˉ ve htaꞈ Yeˍsuˆ shiˍ ve htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ ga laˇ tuˬ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ yawˇ g'aˇ va ve. 23 hk'awꞈ le, nawˬ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'aˇ va le. ปี 2023 นี้เราจะพึ่งอะไร เราจะพึ่งพระเยซูไหม หรือว่าเราจะพึ่งตัวเอง หรือว่าเราจะพึ่งสิ่งของที่เรามีอยู่ในชีวิตของเรา le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ ceh ngaˬ hui g'aˇ va laˇ. Mehˆ cuˉ paˍ chi yawˇ g'aˇ maˇ va. Yawˇ g'aˇ va ve law hk'e k'o, chaw chi ma ma te toˇ chehˇ ve yawˇ kaˇ law k'o, Oˇ, nawˬ hui, ngaˬ mehˆ cuˉ ve mehˆ maˇ mawˬ puiˉ, ngaˬ teˇ nyi le le lawˬ leh chehˇ ve hkui kaꞈ hkui jaˇ, hpu ciˉ keu laˇ, chi ma ma ciˉ keu laˇ k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ lawˬ cawˇ ve chaw yaˇ g'aˇ va ve law k'o le yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ mehˆ cuˉ paˍ chi chi hk'e maˇ te. Hpu piˇ laˇ maˇ piˇ laˇ ve maˇ caˉ daꞈ-oˬ. Yeˍsuˆ aꞈ ceh yawˇ kuˬ yuˬ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ. Yeˍsuˆ aꞈ ceh yawˇ kuˬ yuˬ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. 2023 hk'awꞈ nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ g'aˇ va le. Ponˬ laˬ ve 2022 hk'awꞈ hk'aw nawˬ ngaˬ huiˉ ma aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ laˬ kuiˬ awˬ hk'aw Yeˍsuˆ aꞈ laˇ, aˬ htoꞈ ma le. K'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ e leh dawˇ nyi, 2023 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'aˇ va tuˬ le. 2023 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw shu maˇ hpaˍ maˇ laˇ, shu maˇ taˍ naiˍ laˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui leuˆ yuˬ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ htaꞈ g'aˇ va ve ceh tiˉ ngaˬ hui leuˆ yuˬ ve maˇ heˆ. Leuˉ leh awˬ g'uˇ suhˍ k'ai ve mehˆ cuˉ paˍ chi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Yawˇ ve kuˬ hkawˇ htaꞈ Yeˍsuˆ g'a kaˇ htaˇ, Yeˍsuˆ huˉ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ huˉ taˍ leh, mehˆ cuˉ paˍ htaꞈ ngaˬ geh shiˍ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e k'oˆ piˇ ve pa taw leh, mehˆ cuˉ paˍ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. A lo, ngaˬ maˇ tu gaˇ, ngaˬ choˬ mui ve hpehꞈ jaˇ, mehˆ kaꞈ maˇ mawˬ leh yaꞈ k'aw juˇ haꞈ jaˇ, Yeˍsuˆ ngaˬ geh ciˉ laˬ k'oˆ leh mehˆ cuˉ paˍ chi chi hk'e maˇ k'oˆ mehˍ le. Teˇ pawˆ teˇ pawˆ tuˬ la leh yawˇ ve aˉ poꞈ zuhˬ ma k'oˆ ve Laˇ hoꞈ ve k'o le, yawˇ ve aˉ poꞈ zuhˬ ma k'ehˆ baˬ taˍ ve k'o, Htaiˇ ve hk'aw k'o aˉ boˆ k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma te leh aˉ boˆ k'oˆ ve aˉ poꞈ zuhˬ ma k'oˆ ve Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e ca k'oˆ ve le. Awˬ ti oˇ hpawˇ chi awˬ mvuhˇ nyi k'ehˬ hpawˇ chi awˬ hk'e leh, aˉ poꞈ zuhˬ ma laˇ maˇ heˆ k'o aˉ boˆ laˇ k'oˆ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve ce k'o, ngaˬ hui hti ve hk'aw hk'aoˍ nyi kaꞈ mawˬ chehˇ le. A laꞈ chaw chi aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ veuꞈ k'o hk'e leh, oˉ k'oˍ kaꞈ g'awˬ hoˆ beh k'o hk'e leh, oˇ ve mehˆ hpfuhˇ kaꞈ beh lawˬ lawˬ te tehꞈ ve le. Hk'e k'o hpa k'awꞈ hawˉ a k'o hk'e te tehꞈ ve. Aˬ ma te leh oˇ hk'e te ve le k'oˆ law k'o, oˇ hpawˇ chi mvuhˇ haw meuˇ a laˇ k'o shehˇ de hpehꞈ pa taw, shehˇ shiˍ g'a meuˆ tuˬ a laˇ k'o mehˆ hpfuhˇ cuˉ jaˇ ve ce k'o shaˉ g'awˬ haˍ jaˇ ve. Chi pa taw leh hpa oˇ ve chi mehˆ hpfuhˇ a hoˆ a ve awˬ ceuˬ oˇ hk'e le gaˬ la laˇ k'o, mehˆ hpfuhˇ a hoˆ a k'o ponˬ ve, mehˆ hpfuhˇ maˇ cuˉ ve shaˉ g'awˬ sha ve oˇ hoˆ a k'o leh yawˇ htaꞈ ve pa taw, chi hk'e ngaˬ hui ma na kaꞈ kuiˬ a hk'e le k'ai pa taw, hk'e law k'o hk'e leh, aˉ boˆ laˇ mehˆ k'o yawˇ ve aˉ poꞈ zuhˬ ma laˇ oˇ ve chi awˬ hk'e leh yawˇ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ mawˇ hpehꞈ ve ce k'o, mehˆ cuˉ paˍ awˬ pon le, a yeˇ uiˍ jaˇ ve. Oˇ ve baˬ haˉ k'o lehˬ, teˇ pawˆ k'o yawˇ oˇ hk'e maˇ cawˬ cawˬ ca chehˇ k'o lehˬ, mvuhˇ haw meuˇ a laˇ oˇ hk'e ca hpehꞈ laˇ k'o suh ve ce teˇ yawˇ lehˬ, le teꞈ k'ai tuˬ ve hk'a maˇ cawˬ. Chi pa taw leh, yawˇ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve aˉ poꞈ zuhˬ ma maˇ heˆ law k'o aˉ boˆ oˇ ve htaꞈ baˬ haˉ leh Yeˍsuˆ geh k'ai ve. Oˇ ve htaꞈ baˬ haˉ leh Yeˍsuˆ geh k'ai ve. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ kuˬ laˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ma ve chehˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ma chehˇ pehˍ awˬ jaˇ, nyi ma sha jaˇ, maˇ k'ai gaˇ. Yeˍsuˆ nawˬ hkawˇ kaˇ ve yoˬ k'oˆ ve, ha lehˬ ve bon hkawˇ te k'oˆ ve shaˍ ve yoˬ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ hoꞈ aˉ pa awˬ vuiˇ jaˇ leh, Yeˍsuˆ nawˬ ha lehˬ bon hkawˇ te k'oˆ ve kaˇ ve yoˬ k'oˆ ve, shaˍ ve yoˬ k'oˆ ve, Liꞈ hpu hk'aw kaꞈ mawˬ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve, bon kaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ paˇ awˬ chehˇ ve chaw chi hkuiˬ jaˇ leh, ngaˬ chehˇ kuiˬ chehˇ pehˍ awˬ jaˇ k'ai k'o shu deˇ keu laˇ ve ngaˬ maˇ hkanˍ gaˇ. Chi pa taw chaw kaˬ lo chehˇ taˍ. Ngaˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ ti htaꞈ ngaˬ hui maˇ tu la, maˇ tawˆ la. Ngaˬ hui a yeˇ uiˍ jaˇ ve, ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ dawˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui k'uˉ tiˍ chehˇ ve, mehˆ cuˉ paˍ chi hk'e leh aˉ boˆ baˬ leh aˉ poꞈ baˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh laˬ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui maˇ te. Mehˆ cuˉ paˍ chi awˬ hk'e leh yawˇ awˬ pon a yeˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ, yawˇ k'ai maˇ gaˬ ve awˬ ceuˬ, Yeˍsuˆ geh lo k'ai haˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ k'ehˆ baˬ taˉ ve k'oˆ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, nyiˇ nyi chi shehˆ hk'awꞈ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, lehˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ le ngaˬ hui Yeˍsuˆ geh k'ai maˇ sha ve, aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ le ngaˬ hui htaꞈ tawˍ laˇ ve Yeˍsuˆ geh maˇ k'ai tuˬ ve, awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ mehˆ cuˉ paˍ chi hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui k'ehˆ baˬ tuˬ ve ngaˬ hui leuˆ yuˬ cawˇ ve yoˬ. Ponˬ laˇ ve 22 hk'awꞈ hk'aw, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ g'awˬ tiˍ ve aˬ htoꞈ ma le, ngaˬ hui k'ehˆ baˬ-oˬ laˇ. Oˇ, k'ehˆ baˬ-oˬ mehˍ leh hkuiˇ nuˆ law, ciˇ uiˍ jaˇ leh tcuhˉ haˍ jaˇ leh, yaꞈ k'aw juˇ maˇ sha law, Yeˍsuˆ geh k'ai maˇ sha ponˬ laˇ ve 22 hk'awꞈ htaˇ, 22 hk'awꞈ htaˇ, chi pa taw leh, ngaˬ hui k'ehˆ baˬ-oˬ mehˍ, 23 hk'awꞈ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ cawˬ sheˍ le nawˬ Yeˍsuˆ geh k'ai maˇ sha ve, nawˬ ngaˬ hui ma hawˆ tiˍ ve, nawˬ ngaˬ hui ma geh lo cawˬ ve awˬ ceuˬ, awˬ ceuˬ oˇ ve ngaˬ hui ma k'ehˆ baˬ leh Yeˍsuˆ geh k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Mehˆ cuˉ paˍ chi hk'a shuˍ shuˍ Yeˍsuˆ geh k'ai ve teˇ htaˇ, ga laˇ ve htaꞈ mehˆ cuˉ paˍ yawˇ g'a ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a baˬ cawˇ ve le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ชายตาบอดคนนี้เลือกที่จะทิ้งผ้าห่ม หรือเสื้อนะ ที่ปกร่างกายเขาอยู่ เสื้อคลุมที่ปกร่างกายเขาอยู่ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในแถบทะเลทราย เวลาพายุทรายมาเนี่ย เสื้อคลุมอันนี้หรือว่าผ้าห่มนี้จะต้องปกปิดหน้าเขาไว้ เพื่อจะหายใจได้สะดวก เพื่อทรายจะไม่เข้าตา นะ สำคัญ แต่เมื่อเขาได้ยินว่าพระเยซูเรียกเขาไป เขาทิ้งสิ่งที่สำคัญในชีวิตของเขา และเขาไปหาพระเยซู ในการดำเนินชีวิตของเราอะ ตลอดเวลาที่ผ่านมาปี 2022 มีอะไรที่ทำให้เราเองไม่สามารถที่จะไปหาพระเยซูได้ อะไรเป็นสิ่งที่ขัดขวางเราไม่ให้เราไปหาพระเยซูได้ ปี 2023 นี้ให้เราทิ้งสิ่งเหล่านั้น เพื่อเราจะสะดวกในการที่จะไปหาพระเจ้า เพื่อเราสะดวกในการที่จะกระทำตามสิ่งที่พระเจ้าขอ หรือที่พระเจ้าบอก หรือสิ่งที่พระเจ้าสั่ง มีอะไรไหมในปีที่ผ่านมา มีอะไรไหมในชีวิตของเรา ที่ทำให้เราไม่สามารถไปหาพระเยซูได้ ไม่สามารถที่จะกระทำตามพระบัญชาของพระเยซูได้ หรือพระเจ้าได้ มีอะไรไหม ให้เราทิ้งสิ่งเหล่านั้นเสีย ในปี 2023 นี้ เหมือนชายตาบอดคนนี้ เมื่อเขาทิ้งผ้าห่มและไปหาพระเยซู เขาได้รับการรักษาจากพระเยซู Yawˇ awˬ to awˬ hk'aw a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ chi ve yawˇ k'ehˆ baˬ taˉ ve pa taw leh hk'aw hk'e hpehꞈ la ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ga piˇ ve awˬ ceuˬ g'a ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve maˇ g'a. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o ngaˬ huiˉ ma ve mawˇ hpehꞈ cawˇ ve, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o ngaˬ huiˉ ma g'a cawˇ ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ leh meuˇ gaˬ k'o laꞈ sheh meuˇ awˬ shoˆ tawˆ e ve le. Ngaˬ huiˉ ma bon maˇ hpehꞈ la g'a. Ngaˬ hui shoˆ paˍ hpehꞈ ve a ma pa taw leh le. ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo maˇ gaˬ ve pa taw, ngaˬ hui ve awˬ to awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo tawˍ taˍ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui maˇ yuˬ baˬ maˇ k'ehˆ baˬ ve pa taw, awˬ ceuˬ awˬ bon G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ ceuˬ oˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a maˇ hpehꞈ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi mehˆ cuˉ paˍ chi yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw yawˇ ve aˉ poꞈ k'ehˆ baˬ leh aˉ poꞈ zuhꞈ ma k'ehˆ baˬ leh Yeˍsuˆ geh g'uiˇ k'ai ve pa taw, Yeˍsuˆ geh k'ai ve pa taw leh, yawˇ htaꞈ Yeˍsuˆ ga piˇ ve htaꞈ, Yeˍsuˆ haꞈ shaˉ piˇ ve htaꞈ yawˇ g'a ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ 2023 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ g'awˬ tiˍ hawˆ tiˍ k'uˉ tiˍ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui k'ehˆ baˬ taˉ leh, Yeˍsuˆ geh lo ngaˬ hui k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ kuˬ laˇ chehˇ ve, kanˉ te huiˬ leh mawˇ pfuhˇ hawˇ ve chaw ngaˬ geh laˇ-oˆ le. Ngaˬ ve taˆ tuˬ htaꞈ taˆ law, ngaˬ ve taˆ tuˬ lehˬ lawˬ ve yoˬ le, nawˬ hui htaꞈ hawˬ ve le, taˆ kaꞈ taˆ sha ve k'o, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e mawˬ ve le, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ po htawˇ, Yeˍsuˆ ve taˆ tuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ taˆ leh, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui ve taˆ loꞈ htaꞈ taˆ tuˬ htaꞈ ngaˬ hui taˆ chehˇ ve le. Ha k'aˉ jaˇ Hkriꞈ yaˇ. Teˇ pawˆ htaˇ k'oˆ jaw ve hk'e le le, kaˇ g'aꞈ paˍ teˇ g'aˇ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ kaˇ g'aꞈ toˇ k'ai leh, yaꞈ k'aw k'aˉ awˬ hk'aˆ hk'aw chaw teˇ g'aˇ mawˇ pfuhˇ k'awꞈ la chehˇ ve hk'aˇ juˬ lo a mawˇ doˆ leh heˇ jaˇ pfuhˇ k'awꞈ la chehˇ ve g'a mawˬ ve k'o, chi pa taw yawˇ kaꞈ ha k'aˉ ve le lawˬ piˇ dawˇ leh, jehˇ kaˇ jehˇ leh kuˬ piˇ ve kaˇ hk'aw ciˇ laˇ k'oˆ leh, yawˇ kaꞈ kaˇ hk'aw taˆ la ve oˇ ve kaꞈ, kaˇ hk'aw taˆ la leh kaˇ g'aꞈ k'ai teˇ taw gaˬ k'awꞈ hpfuhˆ nyi nyi mehˆ g'uˇ hk'aw nyi nyi k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'o, yawˇ mawˇ pfuhˇ a ve maˇ hpehˇ teh k'oˆ ve pfuhˇ tiꞈ a ve. Hk'e te yawˇ kaꞈ kaˇ jehˇ sheˍ leh na piˇ ve, nawˬ maˇ maˇ te hk'aˇ juˬ lo maˇ hpehˇ teh ve le, hehˇ kuiˬ ve chi maˇ pfuhˇ tiꞈ a ve. Nawˬ kaˇ hehˇ jaˇ la hehˇ dawˇ leh ngaˬ pfuhˇ a ve k'o, kaˇ hk'aw ciˇ a gaˬ le. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Yeˍsuˆ k'oˆ ve awˬ kanˉ te huiˬ leh mawˇ pfuhˇ hawˇ ve chaw ngaˬ geh laˬ-oˬ, ngaˬ ve taˆ tuˬ lawˬ ve k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui chaw ngaˬ hui ve mawˇ ngaˬ hui pfuhˇ tehꞈ leh G'uiˬsha nawˬ huiˬ jaˇ hehˇ k'oˆ leh, kaˇ jaw le. Saˍ laꞈ lonˉ aˉ yaˇ cawˬ ve chaw bon lawˬ kuiˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Laˬ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha bon ciˉ lawˬ piˇ a, ngaˬ lo ngaˬ hui G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh G'uiˬsha kaꞈ huiˬ jaˇ hehˇ k'o ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve. G'uiˬsha bon lawˬ piˇ a ceˇ, G'uiˬsha kaꞈ huiˬ jaˇ hehˇ k'o, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, ngaˬ hui taˆ tiꞈ a ve ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo ngaˬ hui yuˬ tiꞈ ve awˬ vuiˬ ngaˬ hui ponˬ maˇ g'a, ngaˬ hui te maˇ g'a, hehnˇ jaˇ, ponˬ gaˇ jaˇ, ngaˬ hui te maˇ g'a. Yeˍsuˆ kuˬ laˇ ve, kanˉ te huiˬ leh mawˇ pfuhˇ hawˇ ve chaw ngaˬ geh laˬ-oˬ k'oˆ ve ngaˬ hui kaˇ leh Yeˍsuˆ geh ngaˬ hui k'ai ve law k'o, ngaˬ hui ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ hpehˇ baˬ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ. 2023 hk'awꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma haꞈ baˬ tuˬ loˍ ve le. Ngaˬ hui leuˆ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh ha lehˬ ha k'a k'ai g'a tuˬ ngaˬ hui leuˆ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Mehˆ cuˉ paˍ chi ve ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Yawˇ ve aˉ poꞈ zuhꞈ ma baˬ ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ sheˍ. Mehˆ cuˉ paˍ chi ve teˇ g'aˇ chi yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ leuˆ ve chi aˬ htoꞈ ma k'awꞈ leuˆ sheˍ le tehꞈ k'o, Yeˍsuˆ geh awˬ lawˬ keunˍ lawˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ lawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ geh lawˬ keunˍ lawˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ lawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Mehˆ cuˉ paˍ k'oˆ ve chi nawˬ ngaˬ hui kaꞈ na g'a ve le. Chi beuꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ tuˬ k'o mehˆ cuˉ paˍ k'oˆ kaꞈ maˇ lawˬ lehꞈ mehˍ le teˇ hpaˍ k'o hk'e leh cawꞈ nyiˇ caˇ ve, nyi ma kehˉ kaꞈ hpfuh k'awꞈ cawˬ jaˇ. Nyi ma mehˆ mawˬ a pa kehˉ kaꞈ oˇ ve paw sha jaˇ ve kaꞈ cawˬ mehˍ le. Mehˆ cuˉ paˍ, mehˆ cuˉ paˍ ki la g'a k'awꞈ te a laˇ k'o, nyi ma hkui sheh daꞈ mehˆ shiˍ awˬ to daꞈ paˍ kaꞈ k'awꞈ anˇ ve le. Hkui sheh laꞈ sheh luˬ a ve chaw ki la g'a k'awꞈ te a laˇ k'o hk'e leh, nyi ma hkui sheh laꞈ sheh biˇ ve kaꞈ yawˇ yaꞈ taw tuˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ. Chi beuꞈ teˇ ceuˬ yaꞈ hk'aˇ oˇ htaˇ teˇ ceuˬ chi hk'e maˇ heˆ. Mehˆ cuˉ paˍ k'oˆ laˇ k'o lawˬ lehꞈ ve awˬ leuˉ k'o teꞈ chiˉ te tuˬ maˇ cawˬ ve. Chi hk'e le ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw, mehˆ cuˉ paˍ nawˬ aˬ htoꞈ ma heuˆ gaˇ le k'oˆ laˇ k'o, nawˬ ngaˬ hui ma mehˆ cuˉ a leh yaꞈ k'aw jaˇ lawˬ lehꞈ chehˇ ve htaꞈ shu teˇ g'aˇ laˬ leh, nawˬ aˬ htoꞈ ma heuˆ gaˇ le, chaw lawˬ lehꞈ chehˇ ve k'o, oˇ awˬ shu awˬ hk'aˇ suh shaˆ g'aꞈ yuˬ laˬ paˍ hk'e k'oˆ le, oˇ chi hpaˇ shaˍ hteˇ lonˉ mehˍ k'oˆ hkawˇ kaꞈ nawˬ g'a k'awꞈ kaˇ laˇ k'o, nawˬ mehˆ cuˉ a leh lawˬ lehꞈ chehˇ hk'e k'oˆ tuˬ e le. Oˇ htawˇ, hpu chi ma ma peꞈ a le, ngaˬ maˇ g'a lawˬ lehꞈ tuˬ ve chehˇ sha tuˬ ve k'oˆ leh, ngaˬ hui chaw yaˇ lehˬ chi hk'e te lawˬ tuˬ yoˬ ma le. Cawˬ tuˬ heˆ laˇ. Hk'aˬ nyi g'a cawˬ heˆ le. Oˇ, paw sha paˍ-oˬ le, ngaˬ choˬ kaˬ lo mui a ve lawˬ lehꞈ ve maw jaˇ-oˬ. Ngaˬ ve mehˆ shiˍ chi na-e la tuˬ, oˇ naˆ tsuhˇ yehˬ ciˉ yuˬ ke leh ciˉ haꞈ shaˉ la k'oˆ leh lawˬ tuˬ ve hk'aˬ nyi g'a cawˬ heˆ le. Maˇ heˆ kaꞈ shaˍ hteˇ paˍ-oˬ le, ngaˬ hpu chi ma ma peꞈ a k'oˆ ve chi ve nyiˇ ceuˬ htaꞈ mehˆ cuˉ paˍ nawˬ ngaˬ hui ma mehˆ cuˉ leh yaꞈ k'aw jaˇ lawˬ lehꞈ chehˇ ve shaˍ hteˇ teˇ g'aˇ laˬ leh nawˬ htaꞈ chi hk'e te na laˇ k'o, nawˬ hk'aˬ ve teˇ ceuˬ lawˬ heˆ le. Nawˬ ve mehˆ shiˍ na-e la tuˬ nawˬ lawˬ heˆ laˇ. Mehˆ leh hpu chi ma ma g'a tuˬ nawˬ lawˬ heˆ laˇ. Hk'aˬ ve teˇ ceuˬ htaꞈ lawˬ heˆ le nawˬ. Mehˆ cuˉ paˍ chi yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, chaw yaˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ kuiˬ hpehꞈ cawˇ ve awˬ hk'ehꞈ awˬ htaiꞈ awˬ hk'aw lo yawˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ geh leuˆ lawˬ ve, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ leuˆ yuˬ leh lawˬ ve k'o, ngaˬ ve mehˆ shiˍ mawˬ tcuh laˇ-oˆ tehꞈ lawˬ ve k'o, mehˆ cuˉ paˍ chi, ngaˬ hpu chi ma ma peꞈ laˇ-oˆ, ngaˬ yehˬ lonˉ chu peꞈ laˇ-oˆ, mehˆ cuˉ paˍ chi maˇ lawˬ. Yawˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ hpehꞈ kuiˬ hpehꞈ cawˇ ve awˬ htaiꞈ awˬ hk'ehꞈ hk'aw yawˇ hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ geh lawˬ ve k'o, เลือกที่จะขอในสิ่งที่มนุษย์ธรรมดาควรจะเป็น ปกติของมนุษย์ธรรมดาที่ควรจะเป็น ชายตาบอดคนนี้ขออะไร ขอที่จะ รับการรักษาดวงตาของเขา หลายครั้งชีวิตคริสเตียนเรา เราขออะไร ขอความปกติของชีวิตคริสเตียนที่ควรจะเป็นไหม หลายครั้งเราไม่ใส่ใจความปกติของชีวิตคริสเตียนที่เราควรจะเป็น เราไม่ใส่ใจ เราไม่ให้ความสำคัญ แต่เราให้ความสำคัญกับสิ่งที่เป็นปัจจัยข้างนอก อาหารการกิน เครื่องนุ่งห่ม ที่อยู่อาศัย หลายครั้งเราขอกับพระเจ้าในสิ่งเหล่านี้มากเกินไป แทนที่เราจะคิดถึงชีวิตคริสเตียนเราปกติที่ควรจะเป็นต่อพระพักตร์ของพระเจ้า เราไม่ได้ขอ Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, hpehꞈ kuiˬ hpehꞈ cawˇ ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui G'uiˬsha geh maˇ lawˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Hkriꞈ yaˇ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ le G'uiˬsha geh hkui tcuhˉ taiˍ leh, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui bon te shiˉ te ve ka mui maˇ hpehꞈ tuˬ ve nawˬ ga laˇ k'oˆ leh lawˬ ve hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ le. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ dawˇ chehˇ ve chi nawˬ ve a loˍ a maˇ cawˇ ve law, ngaˬ ve dawˇ hk'aˇ chi nawˬ peˬ laˇ pa laˇ k'oˆ ve hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ le G'uiˬsha geh hkui tcuhˉ taiˍ leh bon lawˬ ve maˇ cawˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ ve cawˇ laˇ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ ve g'aˇ laˇ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ ve hpehꞈ laˇ k'oˆ ve tiˉ Hkriꞈ yaˇ cawˬ ve. Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ kuiˬ hpehꞈ cawˇ ve awˬ htaiꞈ hpehꞈ k'ai tuˬ ve ngaˬ hui lawˬ ve cawˬ laˇ. I jaˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, i jaˇ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi mehˆ cuˉ paˍ chi yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ ve awˬ htaiꞈ awˬ hk'aw hpehꞈ kuiˬ hpehꞈ cawˇ ve awˬ hk'ehꞈ awˬ htaiꞈ awˬ hk'aw hpehꞈ gaˇ ve htaꞈ yawˇ maˇ hpehꞈ leh hpehꞈ gaˇ ve htaꞈ yawˇ lawˬ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ piˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui ponˬ laˬ ve 2022 hk'awꞈ hk'aw aˬ htoꞈ ma lawˬ chehˇ ve le. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hpehꞈ kuiˬ hpehꞈ cawˇ ve awˬ htaiꞈ awˬ hk'ehꞈ a yoˬ laˇ. Maˇ heˆ leh ngaˬ hui ve lawˇ hpaˆ laˇ, maˇ heˆ leh ngaˬ hui ve heuˆ gaˇ ve a laˇ, maˇ heˆ leh ngaˬ hui ve a loˍ a laˇ. Aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ ngaˬ hui lawˬ chehˇ le. Mehˆ cuˉ paˍ chi yawˇ ve mehˆ k'awꞈ mawˬ la tuˬ awˬ pon yawˇ lawˬ ve mehˍ le. Yawˇ ve mehˆ k'awꞈ mawˬ la tuˬ awˬ pon yawˇ leuˆ lawˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ htaꞈ leuˆ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo lawˬ chehˇ le. Awˬ leh meuˇ teˇ ceuˬ, mehˆ cuˉ paˍ chi aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ leuˆ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai tuˬ ve htaꞈ yawˇ leuˆ yuˬ ve le. Yawˇ mehˆ mawˬ teˇ cawˬ haˉ chaw oˇ ve yawˇ mehˆ mawˬ la leh Yeˍsuˆ awˬ hk'aˇ suh yawˇ k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve le. Laˇ hoꞈ ve liꞈ hk'aw Yeˍsuˆ hk'aˇ suh k'ai tuˬ ve mehˆ cuˉ paˍ chi yawˇ leuˆ ve. Yawˇ ve a loˍ k'ai tuˬ mehˆ, oˇ mehˆ mawˬ la law teˇ pawˆ leh aˉ hk'aw g'uiˇ k'oꞈ e shaˍ, oˇ mehˆ mawˬ la law teˇ pawˆ leh chi hk'e ca te shaˍ, oˇ mehˆ mawˬ la law teˇ pawˆ chi hk'e ca ca e shaˍ k'oˆ leh mehˆ cuˉ paˍ chi Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e maˇ k'oˆ. Teˇ cawˬ haˉ yawˇ mehˆ mawˬ la leh Yeˍsuˆ hk'aˇ suh yawˇ k'ai ve. Yeˍsuˆ hk'aˇ suh k'ai tuˬ ve mehˆ cuˉ paˍ chi yawˇ leuˆ yuˬ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ 2023 hk'awꞈ aˬ htoꞈ ma ve hk'aˇ suh k'ai tuˬ ngaˬ huiˉ ma leuˆ yuˬ ve le. Ngaˬ huiˉ ma ve a loˍ a laˇ, ngaˬ huiˉ ma heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ a laˇ, ngaˬ huiˉ ma g'a gaˇ ve, ngaˬ huiˉ ma hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ a ceh ngaˬ huiˉ ma leuˆ yuˬ leh g'aꞈ yuˬ chehˇ ve laˇ. Yeˍsuˆ awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Mehˆ cuˉ paˍ chi hk'e le, mehˆ cuˉ paˍ chi ve yawˇ leuˆ yuˬ ve awˬ ceuˬ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh yawˇ leuˆ yuˬ k'ai ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ga piˇ ve, yawˇ mehˆ shiˍ k'awꞈ mawˬ la piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma ve hk'aˇ suh ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ a le. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'oˆ puiˉ a le, ngaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ ve, G'uiˬsha hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ tehˬ ve yoˬ laˇ. Teˇ hkui jiˇ leh nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ ceˇ k'awꞈ dawˇ nyi sheˍ. Ponˬ laˇ ve 2022 hk'awꞈ hk'aw ceˇ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ e nyi sheˍ, dawˇ nyi sheˍ. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma g'aꞈ yuˬ chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh yoˬ laˇ, G'uiˬsha hk'aˇ suh yoˬ laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ ve hk'aˬ hk'e le ve le, G'uiˬsha hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ ve hk'aˬ hk'e le ve le. Ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ a nyi nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ ve chaw hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Caˍ Pawˇluꞈ a nyi nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ ve chaw hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ laˇ. K'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la dawˇ nyi. Mehˆ cuˉ paˍ chi ve teˇ g'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ, yawˇ htaꞈ ga piˇ ve htaꞈ yawˇ g'a ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh yawˇ g'aꞈ yuˬ k'ai ve yoˬ. ชายตาบอดคนนี้เลือกที่จะตามพระเยซูไป เมื่อเขาได้รับการรักษาตาให้หายปกติแล้วเขาตามพระเยซูไป ตลอดเวลาที่ผ่านมาในปี 2022 เราตามอะไร เราตามอะไรอยู่ ขอให้ปี 2023 นี้ ให้เราตามพระเยซู เพื่อที่เราจะได้รับการอวยพรจากพระเจ้า G'uiˬsha ga laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ bon g'a tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, 2023 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui shu hpaˍ maˇ laˇ taˍ nehˬ laˇ ve awˬ hawˉ tawˆ la tuˬ leuˆ yuˬ-aw laˇ. G'uiˬsha ceh g'aˇ va tuˬ ngaˬ hui leuˆ yuˬ-aw laˇ. Ngaˬ hui awˬ to awˬ hawˉ tiꞈ hpeh tsuhꞈ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui k'ehˆ baˬ taˉ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh laˬ tuˬ ngaˬ hui leuˆ yuˬ-aw laˇ. Ngaˬ hui lawˬ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ kuiˬ hpehꞈ cawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'ehꞈ awˬ htaiꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha geh ngaˬ hui lawˬ tuˬ leuˆ yuˬ-aw laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ tuˬ ngaˬ hui leuˆ yuˬ-aw laˇ. Mehˆ leh ngaˬ hui ve a loˍ ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ tuˬ ngaˬ hui leuˆ yuˬ-aw laˇ. Yaꞈ nyi 23 hk'awꞈ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ, aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui leuˆ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ le tehꞈ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ hkui caˉ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ taˍ laˇ ve pawehˇ ngaˬ hui hk'aw loꞈ e veuˬ. Venˇbaˆ htaꞈ pa taw g'a luˬ g'a sheˆ, g'a naˬ g'a gawˬ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi hk'e ve htaꞈ ponˬ tuˬ awˬ pon Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ leh, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ yuˬ hkanˍ pfuhˇ laˇ peuˬ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ htaꞈ caˇ leh, awˬ suhˍ htaꞈ dawˬ leh awˬ shaˍ htaꞈ caˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ponˬ ve hpehˇ ve haꞈ shaˉ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ tehꞈ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ te taˍ laˇ peuˬ ve pawehˇ chi htaꞈ ngaˬ hui caˇ htaˇ dawˇ nawˇ leh caˇ tuˬ dawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yawˇ hui caˇ chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ hkaoˍmonˇ htaꞈ yuˬ leh bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Peuˬ leh yawˇ hkaoˍmonˇ htaꞈ hk'ehꞈ leh awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ yawˇ piˇ leh k'oˆ ve, Yuˬ leh caˇ-oˆ. Chi lehˬ ngaˬ ve awˬ to yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Kawˆ htaꞈ htawˇ yawˇ yuˬ leh bon htaꞈ chiˇ mvuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui htaꞈ piˇ leh k'oˆ ve, Nawˬ hui hk'a peu-eˬ chi htaꞈ dawˬ-oˬ. Awˬ lawn k'o, chi lehˬ ka tiꞈ shaˉ caˆ htaꞈ caˉ daꞈ ve ngaˬ ve awˬ suhˍ yoˬ. Venˇbaˆ hpehˇ hk'a tuˬ chaw maˇ maˇ awˬ pon ngaˬ ve awˬ suhˍ htaꞈ ngeuˍ peuˬ ve yoˬ. Nawˬ hui htaꞈ ngaˬ k'oˆ laˇ ve, ngaˬ Awˬ pa ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hui geh teˇ geh a pehˉ meuˇ g'uiˬ awˬ suhˉ htaꞈ ngaˬ g'a dawˬ tuˬ ve awˬ nyi hk'a gaˬ, ngaˬ a pehˉ meuˇ g'uiˬ htaꞈ maˇ k'awꞈ dawˬ-oˬ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui hkaoˍmonˇ leh a pehˉ meuˇ g'uiˬ k'o teˇ geh bon laˬ. Ha pehˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh yoˬ. Nawˬ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na haꞈ pehˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ peuˬ. Nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, venˇbaˆ htaꞈ pa taw ngaˬ hui g'a hkanˍ cawˇ ve, venˇbaˆ htaꞈ pa taw ngaˬ hui g'a luˬ g'a sheˆ g'a naˬ g'a gawˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ to awˬ hk'aw lo hkanˍ yuˬ hkanˍ pfuhˇ laˇ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh yoˬ. Yaˇ hpu Yeˍsuˆ te taˍ peuˬ ve kanˉ chi htaꞈ hk'a mawˬ hk'a yonˍ leh haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ ve haꞈ shaˉ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hpehꞈ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ htaꞈ pa taw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve chaꞈ chiˆ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ la peuˬ. Venˇbaˆ ve kanˇ paˆ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ e peuˬ ve pa taw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve naˬ ve gawˬ ve luˬ ve sheˆ ve venˇbaˆ pa taw leh hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a peuˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ leh awˬ shaˍ htaꞈ hk'a caˇ hk'a dawˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ shaˉ leh gaˬ la tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Chi teˇ hkui hkaoˍmonˇ leh pehˇ meuˇ g'uiˬ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh pehˬ tuˬ yoˬ.